na Aisatu Smile Sesay. Tide Sierra Network de na di strit ɔf Fritɔŋ kɔnsanin di fes mask we Sierra Network Charity Foundation de distribyut na di difrɛn pat na di siti. Wi de kɔva di distribyushɔn naw as dɛn dɔn stat fɔ gi difrɛn pipul dɛn di fes mask. For the sake of this interview, udat wi de tɔk to? Aja Fanta Kanke. Yɛs, tɛl wi, tide wi si una to layn fes mask dɛn fɔ distribyut am na difrɛn difrɛn kɔmyuniti. Wetin dis distribyushɔn de abawt? Wɛl, di distribyushɔn is abawt, na lɛk we di gɔvmɛnt dɔn anawns am se ɔlman fɔ gɛt fes mask naw. If yu de go na ɔspitul, yu de go na ɛni pɔblik say, insay transpɔt sɛf, yu fɔ yuz di mask. So tɔt am wayz se dat wi ɛp fɔ gi pipul dɛn di fes mask. So aw mɛni kɔmyuniti dɛn wi de tɔk bɔt naw we una tagɛt? Wɛl, dis trip wi de tɔk bɔt plɛnti kɔmyuniti dɛn ɛniwe. Wi de tɔk bɔt te satin wan dɛn de we gɛt fɔ go te na ɔplayn. Wi kɔl di prɔvins dɛn ɔl, wi mek at list if dɛn nɔ gɛt mɔch sɛf, bɔt lɛ dɛnsɛf bɛnifit sɔm. Dɔn wi bigin frɔm di pɔtin na ya, Rokupa, Bramall Lane, Ferry Junction, Wellington, Waterloo, Rogbanga, PZ, Eastern Police, Bombay Street, Mami Oko, difrɛn difrɛn say ɛniwe, i plɛnti. So wetin na di rationale biɛn dis? Wɛl, dis ɔl na fɔ lɛ wi go yuz di fes mask bikɔs dɛn dɔn se lɛ wi yuz am, i go ɛp. So if wi yuz am, i go ɛp. Sɔm man de, i want am, i nɔ ivin gɛt am, i go gɛt am, dɛn difrɛn. So mek dis wan difrɛn bikɔs ɔf gi am, wi landin naw, wi bakin am, at list fɔ lɛ pipul dɛn go bɛnifit ɔf am. We yu yuz am, wi no se i nɔ izi fɔ yuz am, bɔt wi go lan smɔl smɔl. A si una tagɛt di grin, wayt ɛn blu. Ɛksplen smɔl tin way una disayd fɔ gɛt dis alon. Wɛl, di fawndeshɔn insɛf na Sierra Network. Ɔl awa Sierra Network na Sierra Leone. So wi disayd se lɛ wi yuz di Salone flag bifo wi go into ɔda kɔla dɛn. Na dat mek wi yuz dis, wi nɔ put am pan ɛni ɔda tin. Wi yuz Salone flag. Faynali, bifo wi de lɛf yu, wetin una em fɔ achiv at the end of the day in all of this? Wɛl, dis ɔl na fɔ jɔs ɛp di kɔntri fɔ lɛ i go bifo. Wi nɔ em ɛnitin bikɔs na non-profitable organization. Fɔ du am at list fɔ jɔs ɛp di gɔvmɛnt wit ɛnitin we dɛn wan du, wi jɔs gi dɛn an fɔ lɛ dɛn push go bifo. Wetin go bi yu faynal mɛsej to pipul we de lisin naw? Wɛl, mi faynal mɛsej fɔ naw, misɛf de yuz di fes mask. A dɔn stat fɔ yuz am bifo wi de kam to dis. Ɛn a de advays wi ɔl we de ya ɛn ɛni ɔda pɔsin, lɛ wi de yuz di mask. I fayn. Bikɔs if yu de sniz sɛf na insay di mask, if yu de kɔf na insay di mask. So lɛ wi de yuz di mask. So as wi si, plɛnti pipul dɔn de kɔmplen bɔt di mask, se di mask gɛt ɔt, we na jɔs di wrapa dɛn de sol. Bɔt wi si una bakin dis. Way una disayd fɔ bakin am? Wɛl, wi disayd fɔ bakin am lɛk fɔ lɛ i gɛt sɔm kɔmfɔtebul, sɔm kɔmfɔt, bikɔs we yu bakin, yu de fɛn ɔt se nɔto di matirial nɔmɔ. At list yu gɛt kɔmfɔt insay, yu go ebul de wit am fɔ a wayl, i nɔ go mɔna yu. Na dat mek wi se lɛ wi landin am, wi spɛn mɔ ɔn am, at list yu de si nɔmɔ naw, wi bakin am, wi gɛt am pɔplin, wi du am standad wan at list fɔ wi yon kɔmfɔt na ya. Oke, tɛnk yu. Yɛ, yu wɛlkɔm. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Ishmael Dadis Bangura, wan pan di mɛmba dɛn na Sierra Network Production, we naw na Sierra Network Foundation. Oke. A go want fɔ mek yu tɛl wi wetin prɔmt una fɔ mek dis fes mask, as wi de si plɛnti fes mask dɛn na di tebul. Na wetin wi de pan naw. Wi no se di wan ol wɔl, ɔl mɛdikal pasɔnɛl dɛn ɔ kɔntri gɔvmɛnt de advays se fɔ yuz fes mask. Ɛn dɛn dɔn mek am mandatri na Salon se if yu want fɔ go na pɔblik ples, yu fɔ yuz fes mask. Dɛn nɔto ɔlman go ebul bay fes mask. So bikɔs ɔf dat, wi want fɔ provayd dis fri to pipul dɛn we de arawnd so dɛn go ebul yuz am. Oke, so a go want fɔ mek yu tɛl wi ɔlso, dis fes mask we una dɔn mek so rayt naw, aw una gɛt fɔ go abawt fɔ distribyut am fɔ mek i rich di pipul dɛn we yu de tɔk bɔt? Lɛk we wi de fɔ go na ɔl di distrikt dɛn gɛt dɛn yon pakej. Wi gɛt fɔ go na mejɔ jɔnkshɔn dɛn. Lɛk usay pipul dɛn de so, lɛk Ferry Junction, Abacha Street, Dovecot, Eastern Police, ɔl dɛn say dɛn de, wi no se wi mɔs mit pipul dɛn de we nɔ gɛt fes mask, so wi gɛt fɔ de gi dɛn so dat dɛn go de yuz am. As wi no se plɛnti pipul go fia, ɛspɛshali we yu go jɔs mit dɛn ɛn dɛn yu gi dɛn, dɛn go fia fɔ yuz am. So wetin na di mɛsej we una de sɛn awt to dɛn fɔ ɛnkɔrej dɛn mek dɛn go yuz am? Wi jɔs de tɛl dɛn se nɔto ɛnitin bad, wi jɔs ɛp. Wi jɔs want fɔ ɛp pan di fayt bikɔs wi nɔ go sidɔm na kɔna, di wɔl de fes dɛn kayn tin dɛn ya, wi nɔ jɔyn. Bikɔs ɔl alɔng wi dɔn de tich pipul dɛn ɛn de tɛl dɛn ɛn de aks de dɛmɔnstret se aw wi fɔ sev wisɛf frɔm korona. Bɔt naw wi dɔn go na di fɛt naw, wi de gi pipul dɛn wɛpɔn. Wi bin dɔn gi various weapons dɛn fɔ de was yu an, naw wi de kam gi fes mask we na di order of the day. Ɛvribɔdi fɔ yuz fes mask. Oke, so in all of this, as an organization, wetin una em fɔ achiv? Na fɔ nɔmɔ lɛ wi ɛp fɔ stɔp dis sik we de na di wɔl. Wi want fɔ mek shɔ se dat wi dɔn gɛt 100 kes, lɛ wi nɔ gɛt pas 100 kes na Salon. Wi want fɔ jɔyn di gɔvmɛnt ɛn di pipul ɔf Sierra Leone fɔ fɛt dis sik. So by God in pawa, wi want at the end of the day, lɛ wi stɔp di transmishɔn ɛn di sik stɔp once and for all. So yu fil se fes mask go sav as dat pɔpɔs de? Yɛs, akɔdin to di advays we wi de gɛt frɔm di mɛdikal pasɔnɛl dɛn, dɛn se fes mask na wan pat di easiest means fɔ mek yu nɔ gɛt di sik. Bikɔs if yu de tɔk, lɛk a de tɔk to yu so naw, yu de tɔk to mi, if a gɛt di sik, a nɔ go ebul transfa mi drɔplɛt to yu, ɔ yu nɔ go ebul transfa am to mi bikɔs a de yuz fes mask ɛn yu de yuz fes mask. As yu tɔk jɔs naw, yu se dis go privɛnt wi fɔ lɛ wi nɔ gɛt pas 100 kes, bɔt fɔ naw wi dɔn gɛt pas 100 kɔnfam kes. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw una prosɛs dis fes mask. So na kɛri dɛn kɛri am ɔ wetin? Nɔ, dis na lokal med, as yu si am, na lokal med, ɛn dis wan yunik bikɔs dɛn gi am bakin insay, ɛn dɛn gi am di frɔnt we na di Sierra Leone kɔlɔ, simpli bikɔs na Sierra Network biznɛs. Ɛn dis purposely na lɛk Sierra Network Foundation. Pipul dɛn ɔl arawnd di wɔl we lɛk Sierra Network, na dɛn kɔntribyut pan dis wan fɔ mek dis tin ya apin so. Oke, so wetin go bi yu faynal wɔd? Mi faynal wɔd na dat lɛ wi tek to di advays we gɔvmɛnt de se lɛ wi yuz fes mask. If yu gɛt ɔpɔtyuniti fɔ gɛt dis fes mask ɔ ɛni ɔda fes mask, na fɔ yuz am. Ɛn pliz, ɔl wetin gɔvmɛnt de se lɛ wi du am so dat wi go stɔp dis transmishɔn once and for all. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi na Mohammed Alpha frɔm Waterloo. Wi si yusɛf kam tek yu yon doneshɔn ɔf fes mask fɔ di Waterloo kɔmyuniti. A go want fɔ mek yu tɛl wi, first of all, aw yu fil? Wɛl, a rili fil gud fɔ kam risiv dis doneshɔn frɔm di famili ɔf Sierra Network Production. Fɔ kam risiv dis tin, a rili, rili fil gud. So aw yu gɛt fɔ go distribyut dis? Wɛl, dis, first of all, a de go wit am we a rich, bikɔs a go mɛmba fɔs di eria we mi de. A gɛt fɔ pul sɔm, a lɛf am fɔ di eria we mi de. Dɛn a tek di balans fɔ go na di pak we na di Tombo Junction eria. Na so a wan du am. Wi si yusɛf gɛt di fes mask. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil rayt naw we yu put ɔn dis fes mask. Wɛl, a rili, rili fil gud fɔ put ɔn dis fes mask bikɔs na dis di masta sabi pipul dɛn se na wan ɔf di preventive measures dɛn dis we wi de du fɔ at least privɛnt wisɛf frɔm di vayrɔs we dɛn kɔl coronavirus. Naw yu dɔn kam risiv dis ya. Aw yu go ebul mek shɔ dat ɛnitin we yu yuz am fɔ di intended purpose? Wɛl, di deniers bɔku. So lɛk we a rich, at least mi gɛt smɔl nɔlɛj, mi gɛt fɔ go ɛksplen to dɛn se dis we dɛn gi yu, yu gɛt fɔ put am ɔn ɛni say so fa we yu de, ɛni say we yu de go. Fɔ at least if sɔmbɔdi de nia yu, we i sniz ɔ i kɔf, di drɔplɛt nɔ go mit yu dayrɛktli. So na dat na in na mi intɛnshɔn fɔ go wit dis tin ya to mi yon pipul dɛn, as na Waterloo misɛf kɔmɔt. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem na Teddy Kuma. Oke, wi si yusɛf kam gɛt a sɔplay frɔm Sierra Network, di fes mask doneshɔn we dɛn de gi. A go want fɔ mek yu tɛl wi us kɔmyuniti yu kam tek frɔm. Na Wellington Community Center. So aw yu gɛt fɔ go abawt di distribyushɔn? Wɛl, a fɔ distribyut gi ɛni, each and every wan we nɔ gɛt di fes mask, bikɔs akɔdin to di gɔvmɛnt advays. So aw yu go mek shɔ se, ɔ nayda wetin na di kɔnfidɛns we yu go gi pipul se di wan dɛn we yu de gi dis fes mask go yuz am fɔ di pɔpɔs we i de fɔ? Wɛl, a gɛt fɔ gi dɛn ɔl di advays we di gɔvmɛnt gi, se dɛn gɛt fɔ yuz am bikɔs ɔf fɔ lɛ di sik nɔ go de transfa to ɛni each and wan. So wetin dis min to una kɔmyuniti? Wɛl, dis, bikɔs di rizin mek wi de du am na bikɔs ɔf nɔto ɔlman ebul afɔd am fɔ gɛt dis tin ya. So dat mek wi disayd fɔ du so. So wetin na di mɛsej we yu go want sɛn awt de? Wɛl, a go wan gi advays to ɛvribɔdi we a go gi, so dat dɛn go mek yus ɔf am, so dat di sik nɔ go bi transfɔm to each and every wan bay splitting, bay air. So bifo wi ɛnd dis intavyu, as yusɛf gɛt di fes mask, aw yu fil rayt naw we yu put am ɔn? Wɛl, a de fil mɔ protɛkt bikɔs as a de tɔk to yu so, mi split ɛn mi ia nɔ de go tru yu. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Name? Mohammed Bangura. Oke, wi si Sierra Network Charity Foundation dɔn gi yu fes mask. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil naw we yu put ɔn dis fes mask. No, no prɔblɛm. I klia. I fayn, i fayn. Fɔ sev misɛf. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt to plɛnti pipul we ɔp to naw nɔ de put ɔn di fes mask? Wɛl, a nɔ rili no wetin na dɛn yon prɔblɛm. Bɔt to mi yon say, i klia bikɔs na fɔ sev mi layf. Thank you. Okay, thank you. Hello, welcome to this interview. Your name? Yeah, a nem Shami Shamel Mustapha. Oke, wi si yusɛf dɔn bɛnifit frɔm di feshal mask we Sierra Network Charity Foundation de gi rayt naw. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil. Hey, not bad. I think it's nice. It's good. Yeah, I think good for the interest of the Sierra Leonean and the sickness we de na di kɔntri. Bɔt a biliv se, a no se una go du mɔ dan dis. Di improvement go bi mɔ dan dis. Bikɔs pipul dɛn nid am. Bikɔs sɔm eria dɛn de rayt naw we dɛn gɛt sɔm rɔba dɛn we dɛn de was an, we dɛn nid am fɔ de gi to pipul dɛn. Bɔt lɛk if una dɔn tek dis initiative fɔ kam fɔ gi pipul dɛn, I think i go bi gud. I think it's good. I like that. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to plɛnti pipul we nɔ bigin fɔ yuz di feshal mask yet? Wɛl, a tink i gud fɔ lɛ pipul dɛn yuz am. Bikɔs rayt naw, we yu go na di makit, di soshal distans nɔ de de atɔl. Nɔ, i nɔ de atɔl. Yu de si ɔlman grup grup, dɛn krawd, dɛn de du things on their own. A tink i nɔ gud. I fayn lɛ wi yuz am. A tink i go ɛp ɔda pipul dɛn. Thank you. Thank you very much. God bless you. Hello, welcome to this interview. Name? Mr. M.M. Kamara. Wi si yusɛf dɔn bɛnifit frɔm di fes mask we Sierra Network Charity Foundation de gi awt. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil. Wɛl, a tink frɔm da tɛm, na tide a fil ɔlrayt. Nɛva maynd wetin de apin, bɔt wi fil se wit dis, i go ebul ɛp wi, wi ol kɔntri, if atɔl ɔlman go ebul gɛt dis, bikɔs ɔl dɛn dez na bay wi de bay. So, bɔt if wi ebul gɛt dis wan as fri, a tink se i go ebul muv wi bifo. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to plɛnti pipul we ɔp to naw nɔ bigin yuz fes mask yet? Wɛl, a go advays dɛn. Ɔldo misɛf, a kin advays dɛn na mi os, misɛf, mi wɛf na nɔs. Yu kin gɛt dɛn, wi de bi na di os, bɔt ɔl di sem, wi go advays dɛn mɔ fɔ mek dɛn de yuz am. Bikɔs na dis, akɔdin to di pɔblik, dɛn tɛl yu se na wan pat ɔf dis we de protɛkt wi frɔm dis pandɛmik. So if wi gɛt am, a tink se i ɔlrayt. A go advays ɛvribɔdi fɔ lɛ i gɛt am na di os, na mi eria. So we yu put am ɔn so rayt naw, yu fil kɔmfɔtebul? Wɛl, a de kɔmfɔtebul fɔ di sik, bɔt a nɔ de fil ɔlrayt. Bɔt i fayn. Lɛ wi de gɛt am bikɔs na difikɔlti go mek i kɔmɔt frɔm. If yu gɛt difikɔlti, tumara, tumara i go kɔmɔt frɔm difikɔlti. I go bi a fridɔm. Thank you very much. Thank you very much. Egen, wi dɔn kam na PZ. As wi bin dɔn kam trade, wi dɔn kam gi dɛn di washin tank, da tank we dɛn de yuz fɔ was dɛn an. Ɛn tide egen, wi de kam gi dɛn sɔm amawnt ɔf fes mask. And on behalf of Sierra Network Charity Foundation, dis na fawndeshɔn we bes ɔl arawnd di wɔl. Wi na jɔs riprizɛntativ ɔf di pipul dɛn we invɛst fɔ mek dɛn ebul du dis wan. So on behalf of Sierra Network, wi de an ova dis fɔ PZ yut to an actor as well. He's also a renowned actor we nem Promise George. Promise George, na Sierra Network. Once more, once more, on behalf of PZ, a biliv se una dɔn du a vɛri gud tin bikɔs a mɛmba di las kam una kam, una kam wit tank. Yɛ. Ɛn da tank de rili ɛp pipul dɛn. If yu kin wach di kɔmyuniti, na PZ kɔmyuniti ya, no tank nɔ bin de ya ɔnlɛs una yon tank, una Sierra Network tank. Oke. So wi rili aprishiet dat. And on behalf of PZ again, wi wan tɛl una patna dɛn we de ɔnda ɛn ya. Oke. So wi rili aprishiet dis tin. Oke. Ɛn wi biliv se wit una sɔpɔt ɛn gɔvmɛnt sɔpɔt, wi go ebul kɔnka ɛn klos dis COVID-19. Thank you very much. Hello, welcome to this interview. Name? Pete Ellie. Oke, ɛn wi si yusɛf dɔn bɛnifit frɔm dis feshal mask we Sierra Network Charity Foundation de gi. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil. A fil fayn. A fil oke. At least a gladi bikɔs ɛvritin, prɛsidɛnt de fɛt fɔ wi, ɛvritin de go ɔn fayn. Di sityueshɔn na di kɔntri, oke, wi tɛl Gɔd tɛnki da say. So So wetin na di mɛsej we yu go sɛn to di wan dɛn we ɔp to naw nɔ de yuz fes mask? Wi de beg fɔ at list fɔ lɛ i ɛp wi mɔ, lɛ dɛn prɛs fɔ lɛ, lɛk we una de du, lɛ dɛn du gud to wi so, lɛ dɛn kɔntinyu nɔmɔ fɔ de du am so, lɛk we i de apin, lɛ dɛn fɛt fɔ wi. Wi we nɔ gɛt, lɛk dis, di po wan dɛn, lis wan dɛn, lɛ dɛn de asist dɛn mɔ. So dis na Sierra Network kam distribyut am. Wetin na di mɛsej we yu gɛt fɔ dɛn? Di mɛsej we a gɛt fɔ di wan dɛn awtsayd, so at list dɛn gɛt fɔ de tek kia ɔf dɛnsɛf, tray fɔ kɔba dɛn nos, tray fɔ was dɛn an, fɔ lɛ at list dɛn de ebul sev dɛnsɛf frɔm di siknɛs. Oke, tɛnk yu. Hello, welcome to this interview. Name? Wɛl, mi nem Dominic Musa Fatuma. Oke, wi si se yusɛf dɔn bɛnifit frɔm di fes mask we Sierra Network de gi tide. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil. Wɛl, rili, mi, di lɔkdɔwn we di prɛsidɛnt diklia yɛstade, a rili api bikɔs ɔf wan. So aw yu fil fɔ di fes mask we dɛn kam gi yu tide we yu nɔ bay am? I feel very good. I feel very good because it's very much important. Bikɔs sɔm ɔf wi nɔ kin mek ɛfɔt fɔ go bay am, bɔt lɛk we una kam arawnd ɛn kam gi mi so, rili, a apreshiet, a fil gud bikɔs a biliv se dis na wan ɔf di we fɔ lɛ wi protɛkt dis COVID-19. So rili, wi apreshiet una ɛn a gladi fɔ wetin una du fɔ mi so. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to pipul we ɔp to naw nɔ bigin yuz fes mask yet? Wɛl, di mɛsej we a de sɛn to pipul we nɔ bigin yuz di fes mask yet, na lɛk a de beg ɛvribɔdi, ɔl mi kɔmpin Sierra Leoneans dɛn, di fes mask, a de plid to dɛn, a de beg dɛn, lɛ ɛvribɔdi yuz am. Bikɔs dis na wan ɔf di prikɔshɔn dɛn we de privɛnt yu frɔm dis siknɛs. Ɛn lɛ nɔbɔdi nɔ lisin to ɔda pɔsin se dis sik nɔ de. Dis sik na sik we bi se na rialiti, ɛn indid wi dɔn gɛt am na dis kɔntri. So a de beg ɔl mi fɛlo Sierra Leoneans dɛn, lɛ wi tek dis futstɛp ɛn yuz wi mask ɛvri de. Okay, thank you very much. Yeah, thank you too. As yu se, unasɛf na PZ ya so dɔn bɛnifit frɔm dis spɛshal mask we Sierra Network Charity Foundation de gi. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu fil. Wɛl, a fil gud bikɔs Sierra Network Community na wan ɔf di pipul dɛn we dɔn tray fɔ dis COVID-19 fɛt. Ɛn dɛn kam wit a big tank na ya, we di pipul dɛn bɛnifit ova dat, na in de was dɛn an ɛvri minit ɛn ɛvri awa. So a fil gud. So, as yu dɔn risiv dis feshal mask, wetin na di wɔd we yu go sɛn awt de to plɛnti pipul dɛn we ɔp to naw nɔ bigin fɔ yuz fes mask yet? Wɛl, a biliv se di advays we a de gi mi to mi yon Sierra Leonean pipul dɛn, wi rili, rili nid fɔ de yuz fes mask we yu de go na pɔblik ples, bikɔs yu nɛva kin tɛl. Prevention is better than cure, and COVID-19 is real. So pliz, mek shɔ se yu was yu an wit sop ɛn wata ɛn yu yuz fes mask we yu de go na pɔblik ples dɛn. Ɛn yu fɔ ɔlwez menten soshal distans so dat wi go kɔmbat dis COVID-19 ya. So aw yu gɛt fɔ distribyut dis fes? Wɛl, at list a distribyut na mi yon kɔmyuniti ya, at list ɛvribɔdi go gɛt am. Ɛn a wan du am naw, lɛ yu bak si wit yu yon yay. Bikɔs mi nɔ put am pɔkit, bikɔs gɛt pipul dɛn gɛt di abit naw, de go ɛn sɛl am gi pipul dɛn. Ɛn dis tin fɔ gi pipul dɛn fri. So yusɛf fɔ wach naw we a de go gi pipul dɛn fri. As una dɔn lisin to plɛnti pipul we risiv di fes mask we Sierra Network Charity Foundation gi awt tide na di siti, we dɛn se dɛn gladi bikɔs plɛnti ɔf dɛn dɔn gɛt di fes mask we i bi se dɛn nɔ bay am. Mi we kam wit dis program to una tide, mi yon nem na Aisatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, a se tata.